sen geldin. Benim eziyetim dokundu sana. Ama bağışla. Senin sen olduğunu bilmiyordum. Ne zaman ki öfkemin üzerine indi yağmur, o zaman duruldum. Sen saçlarını tararsın, ben seni puslu aynanın içinde bir resim. Ağır ağır uçan perdenin üzerinde bir gölge olarak fark ederim. Masal keser dört bir yan. Seni yeşiller içinde bir cennet çiçeği velvelesinde ilk kez gördüğümde sen o musun diye sormam bile. Bilirim ki rengini gizlesen kokunu saklayamazsın. Perdeni çeksen ışığını boğamazsın. Benim gördüğüm benim rüyamda kalır. Senden şüphelenmek yerine çimento yanığı göz bebeklerimden şüphelenmeyi yeğlerim. Fark ederim aynanın sırtındaki sırrı. Eksiğim gibi durduğunu. Güvercinlerin kanat sesleri inşaat işçilerinin yanık türklerine karışırken fıtratın dilinde işlemeye başlarım. Bir yanından sakinleşir ama bambaşka bir yanımdan taşarım. Bir başka aynada tanırım kendimi. Bundan böyle hoş halim, latifim. Gördüm ya seni, görülmek de isterim. Yağmurun rengini ateşte seçerken ne yana gitsen sana dönerim. Çıkarırım alnımdaki kara bağı. Bahtımı ekmeğine bağlarım. Anlamsız varlığın anlam bulur. Başkalaşırım. Madem ki elinin dokunduğu her şey bir bardak çay, iki parça şeker olsa bile harikulada bir şey. Çamura saplanmış kara lastik pabucun bütün masallardaki kristallerden daha farklıdır. Ama yokuşun dik senin. Yükün ne kadar ağır. Senin taşıdığın benim belimi büküyor. Sen ezilme, bel verme diye her şeyden vazgeçebilirim. Sarı bir sayfanın resmiyeti üzerinden kazınan vesikalık bir fotoğraf gibi bir anda kimliksiz kalabilir, ismim gibi cismimden de geçebilirim.